Oh, Tarapung asor kadi nangli? Kalang do. Acha. Ante non dak ke nelitum do adim abang ke, amen non kosonlo? Do adim abang ke Chokihola. Kali te non nelitum dobom non dak na dobom abang ke pe ba Bithilangso Borpung lo. Kalang lo te Borpung, Borpung number 1 lo dei. Ante la Borpung area ke don ko-an bak do ba chon chini ma? Labang chinidunde ne. Chinine dei. Ante lapu, ante lahai alam ke koson kechoklem si, koson si chobom lo? Ladak ke non si an ke kove suli lo. Kove suli. Anke kheti klemlo, ke la ako mo item be barkha lote chek thupo. Kalang lo. Oh, anke la do la non ke ako horiho lahai hanjang pe ne kheti lason do dak ke. Kalang lo dei, hanjang ta do ke dei. Do. Kove lapu le dei. Lason kaprek kaprek kheti do he. Oh, acha. Mane la habit hijung churi lason si klem bom lo. Kalang lo dei. Oh, ke la school bachari tham hostel pe ne sang pe ne thon dam lahai. Pu kacharli ke mane ladak ke kacharli thai ave pu jalo. Ave, school hem ke do. Acha. Sitame pu chainong bi phak si do re ang lo. Kalang ma. Kethan abang ave kethan ma. Abang ke la pu achar achar sakuri chobom pu, kalang ma. Chobom pu ya lo dak. Ante la alam konat lo pacharli dam, konat alam si pacharli dam la. Chokihola ajahak dolo, ajahak ke ha Diphu, ajahak ke Balipathar. Kalang. Lapu ajahak ajahak si dobom. Ante lason pini si kechelang avarsai ke dolo ma, pini avarsai lason. Ta lapu ya lo. La Chokihola un-e te ha kaprek kaprek hospital ponpo. Kalang. Anke na non barkha ahut je non ningkreng abang gari dokokpo thangthe mo. Kalang. Barkha ke la langlo chepon ye keso serious ta. Oh, koson melo lang, koson melo lang lo ponpo. Phan pen. Koson chek aphan bonai pon si. Kalang. Ponpo. Te non son gari ke cheleng phun ke dei, non son ke. Ningkreng sek abang cheleng phun. Ta la non March mo April pen de un-e lo. Ayo, April pen le koso dak ansi, koso dak pen, koso dak ansi kecheleng unlo apor. Kacheleng la so dak melo la. Kali non apor lason kopi achiklo pen kopi achiklo an. Oh, lason la ba December pen. December pen April an. December, January, February, March. March an avelo ke dei. March an avelo. Ma non ke February, mon March nanglutlo, laso angbong te avelo he. Avelo. Laso chiklo, laso te arve nai sun de pai. Nangli abang rong binong konat ik pa? Neli rong ke Tarapung, tame non do ke dak Chokihola si do, dak Chokihola si do. Ma dokok ke dak block a gari hi solai do. Oh, kalang ma. Ante non Tarapung ladak pen ko-an helo la? La Borpung along pen. Non la mo Borpung number 1 lo ke dei. Meeting do adim pen 3 kilometer dola. Oh. La Borpung ke number ko-an lo do? Borpung non ilitum meeting dodam ke number 5 lo. Number 5 lo. 6 an do. Number 6 an do. Oh, do. Borpung area dei. Tetam. Tarapung dam laso tovar dam-ik melo ke dei. Oh, dam-ik melo. Pu la ilitum meeting do pen la sidha dam lote lelo. Oh. Anke la Borpung ledet te GPG so pu do. Oh. La GPG so ledet lote anke Tarapung lelo. Ante dak pipi akhei atum dolo non amat ke? Dak la ke Borpung area lo amat. Abang ke areng detlo. Karbi atum detlo dei, Karbi atum detlo dei. Ke lapu ke Rengma atum do. Oh, kalang lo. Pu anke mix lo anke. Rengma arong pu anke dei. Lake aphrang pen lo dei. Aphrang pen. Oh, kalang lo. Sirkep ra, sirkep ra hini aningkan pensi, kecheng lo dak Borpung mane dak. Acha. Pen nangkecheng ke Habiswar arong helo. Ako apithu, lake ini Samson Araso. Ntem arong, arong binong putu eta na lake chuba. Ansi, ini Thilang Terang. Ako dak Thangdong so. Mo. Ako pithu ke la non neli dodun arong. Ake sar mane mane lo pi pake sondo tu so. Batai silo lapen kadokave dak rong ko-an do ini lapu. Ini ke rong kep. Rong kep do. Anke non aphi isi lagi ba. Non aphi isi si do. Acha. Lake ho ladak Sarihuti pu ma, koso arong pen ma kecheng? Kali ladak pen yo la Borpung area angbong alam. Acha, Borpung area. Oh, kalang lo. Ladak ke ante kopi pensi mane kecho-i bomlo, mane keklem pen kopi? So, mane aphrang ke koi bi kam dave la kheti keklem pa so kheti hai. So kheti. So kheti klem pa kheti non pa yu si koi bi kam. Kalang, kalang. Ako hanjang horbo je hai. Oh, oh. So klem ma si mane ekdom kipareng. Kalang lo. Sok kenong ke lake hidi josi kenong ma? Oh, hidi ke athoi ma mate anglong? Anglong kenong ako hidi ta e. Kalang lo, kalang lo. Kalang hidi lo dei. Nangli abang ke koso arong abang ke ha? Dak koso arong ma. Koso arong, amekar. Amekar ik ma? Ya. Amekar ik ma? Amekar ik ma? Amekar ik dei. Kalang lo. La silo. Oh, tangte nangko nangli nangthan tha kopi sangho ga, sangho, Be sangho. Be sangho. Asa Be sangho nangliphan ko isi nang-arju-ikji, ladak kacharli avarsai lapen la kacharli avarsai ta lo, lapen lasi kachelang avarsai lahai ke do-iklo ma avelo, lo amat thanji ma. Kalang. Kacharli avarsai abang ke apar dolo hai, school ta dolo. Kalang lo. LP school ta ho, pho bak dolo. Setame non dolo, tovar thak ta beta jok. Ati sar to mang thoi dolo. Oh, kalang lo. Kacharli osomar apa? Kacharli abang ke? Kacharli adim abang ke? Kacharli adim abang ke. Ahem ke lahai hui helo ke hoda amat ke. Kalang lo. Seta osomar teman dan nang thoi ke tipi nang ke. Kalang lo. Thoi si charli dam lap lo. Thoi si charli dam lap.